E ciao ensemen, sper chi vus oters ischas fits, perche chi hoz ans vain gist cun ün angivi. Vus oters stuets numnadamaing ingivinar che per temas chi nus vain hoz in Minisguard. E quai in fuorma da emojis. Ischas pronts? Bon. Ina chesa, skis, necf, ina medaglia e Betg uschè simpel, ha? I sa? Bun, i è gid ün po. I va per ina chesa, necf, skis ed ina medaglia. Damai in avantatg di li, ni Heimvorteil per tudestg. E perche muossa quei gist cun emojis? Ia, perché chi che stenda è nies presentos ils novs emojis e quels vignan aint il decurs da quest on sez vos telefonins. Nox nus sain a vus oters da nua chi quels vignan e scu chi vus oters savet schizunt influenzar chinins. Culla romana scriva cun sias amigas drova ella al pli bugen massa emojis. Per l'ina ein quels leghers, a per l'autra s'ella mussà meglier emoziuns che mo cun scriver. Mo ina caussa vilenta ella. Denter tut ils emojis datti buc in d'ina persuna en soppia da rodas, sco quei che siu bab drova ina. E perquei scriva el ensemen cun siu bab in mail, nua ch'els pretenden in emoji cun ina soppia da rodas. A veramein, mintgin sa far propostas tgei emoji ch'el vess bugen el futur. Impurtont ei che quellas propostas ein seriusas. Ad ins sto declarar daco che quei emoji vegn druvaus stedi a da bia persunas sigl entir mund. Tut las propostas setschentan lu tier ina organisaziun cun num Unicode. Ina gruppa cun persunas da differentas tiaras decida lu tgei propostas che han lu propi ina schanza da daventar novs emojis. Ed els han er reglas. Per exempel astgi buc esser logos da reclamas. Vinavon duein ils segns esser fatgs sempels, aschia che persunas sigl entir mund capeschan a san druvar quels. Quella gruppa mira che detti variaziun. Perquei datti da tuttas colurs pial, umens, dunnas a differents mistregns. Il giavisch dalla romana ha propi perschuadiu la gruppa. Ad ascheia sa ella termetter al futur in emoji d'ina persuna en soppia da rodas. Betg let, ha? E sche vus oters vezes ina proposta ch'igl entir mund savess duvrar, allura savezan nus tier quels en la pagina da unicode.org. Quest onn vegnan en mintga cas sper differents animals e da maglier, surtut er persunas cun in handicap, sco per exempel persunas chi son betg crapè, ni chi dovran ina schinumnada protesa u surds, damai persunas chi saintan navot. Vezzan cunaschi il davos emoji. Quel cun ina persuna chi baita il lungatg da segns. Il lungatg es surtut persunas surdas ni mettas raschun. Pils pleds vegg propi insatgei da mintga di. Betg uscheia però en ina vischnanca sin ina insla en mez igl Ocean Indic. El nord dall'insla Bali animiez in bellezia uaul da palmas sesanfla il vitg Bengala. In vitg fetg tipic per quella regiun. Mo els ein renomai sigl entir mund, pertgei bunamein tuts, otg de diesch persunas, pia 80% tschontschan al lungatg da segns. A Bengala vivan tschunga da pli persunas surdas che sil rest del mund. Dils 3000 habitonts ein 44 surds. A quei ei bia. A bu per oz ei quei ascheia, gia dapli varga tschien onns. Enconuschis vus l'istoria da nies vitg? Dan saya sendiri percaya Ditg ans tertgau che nus seigien influenzai dad in diu suort che less che nus udin buc. Mo oz sans che quei ei in sbagl els gens che vegn dau vinavon dals geniturs a lur affons. Nah, setelah lama-lama, kemudian ke depan. E per che tuts san tschintschar in cun l'auter, han els anflau ina sempla e clevra schligiaziun. Els han entschiet a mussar lungatg da segns en scola. Hallo, jeu hai num Komang Rastiti. Hallo, eu ha num Cindy. Mintga lecziun vegn translatada en lungatg da segns. Sco per exempel da far quen. Con è nov ga nov? Exact, tschantin. Jeu mira da mussar tut dobel, per che negin se senti serraus perquei che el ei suords. Ed jeu crei ch'els vegnan amics in cun l'auter. Kalau dia umpamanya lainkan tempat, dia merasakan. Che quasi tot sa ben cala, san il lungatg de segns vegn ossa mussau si entir mund. A per els ei questau al sulet dretg ad oz nuot auter che normal. A me fa quei schon anche impressiun e quella contrada, mar ed en god plan palmas. Bellezza. Vess navot encunter da viver là en pli lung temp. I manetg betg angal uschè curt en dus emdas vacanzas. Na, gist l'entira stad. E siva igl enviern co al Grischun. Ach, che sarà pac realistic cun la scola e luvrar, nis che tschunsch grev. Na, quei vo. Quei fa numnadamaing er ples uffants co en Svizra. Bun, betg cun Bali. Far amo palezi es imprender la geografia da Scuol. Rachel e Tina sun veramaing da Seuzach, chantun Turitg. Lur mamma oriunda da Scuol. Pü co la scoula tillas tira però l'ir culs skis in Engiadina fingià il terz inviern. La cumbinaziun è schon ir culs skis e ir a scoula e lura han detto, ma lura è einer der c'è ed ellas han proprio schi sun qua sun fix der c'è qua invliden to qua dalla scola io la bassa e han lura amis e amias qui in classe. Els uffants sun qua fich flexibels. E grazia alla digitalisaziun sun eir ils genituors plü flexibels. Schi halt bell'ora pudain eir dir nia da bun oz eine cul skis. Eir schi'd es be per üna mezz'ura o per ün'ura per ir svelt sur mezdi. Ils uffants ston però ir a scoula. A Scuol sun trais uffants nomads chi vegnan be sur inviern qui a scoula. Grazia a plans d'instrucziun coordinats ün pitschen problem. Circa listess ma che qua sun schon ün pa davo. Also noi quai also schon ün pa pü inavant, wieder no fain la schon ün pa pü svelt. Ma es listess. Also ün pêr roba, also ün ün pêr robas n'hai fingià fat a Seuzach e lura stuveva nüglia far quia. Quai chattaiva mo cool. Giodair lur sport na be durant las vacanzas, ellas sun uss illa gruppa da cuorsa da l'OI Engiadina Bassa. Quants uffants chi müdan scoula tenor stagiun nu sa l'uffizi da scoula però. Tenor il chantun para quai da dvantar vieplü ün trend. So, ed ussa enavos tils emojis dall'entschatta dall'emissiun. Els regurdez anc ved igl avantatg digl li. Per precis gliez vogl er tils campiunadis svizzers da passlung sot 14 e sot 16. Quels han numnadamain li an la Engiadin'Ota a Puntraschigna. Nox levan surdar sch'ils atlets indigens, damai ch'els tian carschia sia conturn, on er propa en avantatg envers tot tschels. Per ellas duas eisi buc l'emprema ga ad in campiunadi svizzer. Nervusas ein tuttina, perquei a casa eisi halt schon zatgei auter. Id es schon bei chi'd es qui, aber i vegnan blers a ver e lura s'esa adüna ün pa pü nervus. Hi, e tu tu grandas concurrenzas e hi, sun schon eir nervusa. Wir laufen tapfer hoch. Fast zuoberst machen wir die Spitzkehre und fetzen wieder durch. Und nehmen Schwung. Gehen die Abfahrt schnell rein. A per che la gronda concurrenza ha buc schanza encunter ils indigens treneschan els aunc tochen cuort avon il campiunadi. Els han gia fatg quei. Sin exact quei tschancun nua che la cuorsa ei lu. Sin quella storta cheu han ei stuiu mirar pli exact. Per quella drovi la perfecta lingia alla perfecta spertadad. E nus derans gia treis vottas qua e vains ün po guardò ed uossa es auncha scu la Hauptprobe, cha vains ün po da guarder scu cha fains lura illa cuorsa. Ja, ots non han quista curva ussa mo mai guardà e no podem fingià bleras jadas e hai quai schon ün avantatg per no. Ils oters atlets han da gnir no qua, crei forsa vegnan eir pür sanda bunura e lura nus pudains ir tuot l'eivna qua a guarder ün po. Hai, schon ün avantatg. Far sport sco ellas a Sutin fan munta era da dir cuorsas per l'entira Svizra entuorn. Quei munta liungs viadis egl auto, durmir lunsch naven da casa, a lu vegnan vitier la cuorsa sezza. Simpel es que qua, perche cha nus nu vains da da dir in ün lö e già partir also pü bod. E qua pudains durmir lönch, durmir in nos svess let e hai. I far halt quai che nu plaja al meglder qui e non sta gnir dalöntsch cul auto uschè. Pia, igl avantatg dil liug ni eben il Heimvorteil fa segir pli sempel la veta sche va per viadis e per trenar silla loipa da concurrenza. Mo cun quels avantatgs vegn era il squetsch da prestaziun da mussar tgei ch'ellas san avon tuts a casa. Quai es halt schon chi s'es voul halt mussar che chi se sa e co chi se sa trenar. Crei es schon ün po pü nervus, scu che es bel il trainer o qualchin oter. Ma i crei ed es eir ün support e lura vo que bger meglder sche nu's riva pü e lura claman tuots e lura es que eir ün po pü simpel. A cun quei support ni eben sustegnan ellas duas ed il team dall'Engiadina Alta sin buna via ni è loipa per buns resultats, ni? Ei, also, non crei schon. Ich vezzain lura. Ei, insomma. Nus ans allegrains sün fin d'eivna. Per las nossas dus atletas oi betg dil tot tangia pil podest. Persiva è en'otra engiadinesa Ilaria Gruber davantada campiunessa svizra ella categoria sot 14. Tant per oz di Minisguard, faschè gartegier e ciao insieme!